Stòiridh CBeebies. Halò, is mise Rosemary. Chan eil fhios agam mu do dheidhinn-sa, ach 's e a bhith a' cur seachad ùine còmhla ri caraidean aon de na rudan as fheàrr leamsa. Agus tha stòiridh agam dhut a-nochd mu dheidhinn ceathrar charaidean aig a bheil tòrr spòrs còmhla, ach a thuilleadh air sin, tha iad daonnan taiceil dha chèile. A bheil sibh deiseil airson a chluinntinn? Tha? Math dha-rìribh. 'S e A' Chlann-nighean an t-ainm a th' air an stòiridh a tha seo. Uair a bha siud, bha craobh air an robh ùbhlan agus clann-nighean a' fàs. Bha an ceathrar aca cho diofraichte bho chèile 's a bha iad coltach ri chèile, agus bha iad nam fìor dheagh charaidean. Bha Lottie ann, a bhiodh a' dol air cuairtean dàna, agus 's ise a lorg a' chraobh. An uair sin bha Leela ann, aig am biodh deagh bheachdan daonnan. 'S i Leela a cho-dhùin gum bu chòir dhaibh an t-àite coinneachaidh dìomhair aca a dhèanamh aig a' chraobh. Bha Sasha dèanadach. Nuair a thuit streapadair trèana a-mach às a' chraobh, 's i Sasha a ràinig an toiseach, a thog i 's a choimhead às a dèidh. Agus mu dheireadh bha Alice, aig an robh tàlant airson gàire a thoirt air a h-uile duine. Bha a h-uile rud na bu spòrsaile nuair a bhiodh an ceathrar chlann-nighean còmhla. Ruinntean dìomhair, aislingean, uallaichean is sgeamaichean, bha iad air an roinn eatarra fo gheugan na craoibhe. Gun teagamh, bhiodh amannan ann nuair nach robh an spòrs cho spòrsail, agus rachadh gàire gu còmhradh crosta, fiù 's gu deòir uaireannan. Ach bha cridhe còir aig gach nighean. Bha fios aca mar a chanadh iad, "Tha mi duilich," agus dh'ionnsaich iad rudeigin às ùr bhon a h-uile trod. Bha a' chlann-nighean math air maitheas càch a chèile aithneachadh. Agus nas fheàrr buileach, air taic a chumail ri chèile nuair a rachadh cùisean ceàrr. Mar a dh'fhàs a' chraobh, sgaoil na geugan a-mach agus chaidh na freumhan na bu doimhne dhan an talamh. Bha làithean ann 's cha do thadhail na h-ìghnean thrang air a' chraobh aca idir. Còmhla agus fa leth chaidh a' chlann-nighean air adhart a dhèanamh na bha an dàn dhaibh. Dh'ionnsaich iad rudan ùra. Rinn iad rudan ùra còmhla. Thuit iad ann an gaol. Agus bha iad daonnan moiteil às a' chàirdeas aca. Dh'fhàs na h-ìghnean agus dh'fhuirich iad dlùth dha chèile. Nuair a bhiodh aon chridhe briste, dh'atharraicheadh iad uile an cràdh. Ach bha iad air a chèile a dhèanamh làidir gu leòr airson slànachadh. Chaidh na h-ìghnean nam boireannaich. Dh'obraich iad cruaidh, lorg iad gaol às ùr, stèidhich iad bunaitean airson an àm ri teachd. Cha robh sìon nach b' urrainn dhaibh a dhèanamh. Bha Leela gam brosnachadh mar a bha i riamh agus a' brosnachadh dhaoine eile cuideachd. Bha Sasha fhathast a' coimhead às dèidh ùbhlan brùite. Tro Alice, choinnich am buidheann ri caraid ùr. Bha Lottie fhathast a' dol air chuairtean dàna, ach bhiodh i a' toirt na sgeulachdan aice dhachaigh leatha. Bha an ceathrar bhoireannach fhathast cho diofraichte bho chèile 's a bha iad coltach ri chèile. Agus bha iad fhathast nam fìor dheagh charaidean. Ge bith dè bha feitheamh orra, nan robh aon aca a' faireachdainn caillte, bha fios aca far an lorgadh iad càirdeas. Nach robh sin dìreach àlainn? Agus bidh cothrom agadsa a-màireach barrachd cuimhneachan noga a dhèanamh còmhla ri do charaidean. Ach an-dràsta, tha an t-àm agad smaoineachadh air a dhol a chadal. Chun an ath thuras a bhios sinn còmhla, oidhche mhath.